Bismillahirrahmanirrahim. Et-teaccubu. Teaccub çi ye? Et babun hada babun. Et-teaccubu lew siğetan. Siğê teaccubê hene. Ma ef'ale zeyden yek jê ma ef'ale yedi û ma ensarehu. Beliz. Û ensir bihi. Yek jî wê bêje wef'il bihi. Û i'rabuhu mesela terkîba vî cumlî ma mübtedeun bi mana şeyun azîmun. Yani ma mübtede mana şeyun azîmun e. وأفعل فعل ماض فاعله ضمير ما هو تام رجبال ما يفعل به وزيدا مفعول به مفعول به والجملة خبر ما سرهف خبري ما Beliz. وأفعل به يشتغيجي يشتغي تحجبج أفعل به ما قلت يعني دي صيغة كنت نحو ذا بنا باب جرا أنا صيغة بتحجب بر Beliz. يكشير بنا باب وسروانات نشتغلاندن أف صيغة مشهور وأفعل به وبمعنى ما أفعله أجعل معنى ما أفعله هي فهمت كيف؟ Beliz. وأصل أفعل أي صار ذا كذا مثلا أفعل يعني وابو كأغدى البعير أي صار ذا غدتي مثلا أغدى البعير يعني بوخي غدة غدة يعني بيشتاوي ذا جريك مريك شيء فغير اللفظ اللفظ جا دقش بيه يعني أفعل به أصل أفعل إيه Beliz. إجا اللفظ دقش بيه يعني بيه أفعل وزيدت الباء في الفعل أو مثلا أغدى البعير normalden يعني أفعل به أو به فعلها أو به يعني به أو هي فعله به زايدة تمام مثلا بأفعل بزيد أصل أفعل زيد بو يعني صار ذا فعل Beliz. فهمتي وقع قد صار ذا غدتي لفظ إذا كش كنا مثلا أفعل زيد كنا أفعل بشيك بوكا أمري إيه أمري مفرد مذكر واجب ستاره جنا خصنا فعل وظاهر ولا قال شنو أمر أمر لفظي وك أمري جرابية لفظي إذا كش كنا وقت لفظ دقش كرن جا بي أنيت فعلي ده إصلاح لفظ بيقول لفظ إصلاح فشنو أو لفظي وكا وكا أمري أم جوار بيستار ويفعل ظاهره فهمت كيف؟ Beliz. Ji bo qasî rabûne çawa kirine? Rabûne kirine bê anîne. Mesela got ef, ef'ale zeydun kin, kin ef'il zeydun kin ef'il bi zeydin. Beliz. Ef'il bihi. Fehmt kî? Beliz. Kin ef'il bi zeydin mesela ew bêya zayde zeyd fe'al. فمن ثم لازمت هنا ji bo islaha lafzê li vir ba lazim e. Yani bê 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 li vir wacib e. Çünkü lafzê me got lafzê ji bo dusfe emrê e, em jî emrê müfredê müzekker wacib istar e. E, viya jî fe'alê wê zahir xuya dike ew jî lafzê ji weka emrê ye kerhandine gotina bê anê ki ne weka car û mecrûra. Hem wisa fe'al e. Beliz. بخلاف فعل كفا أما فعل كفا دا بي نأوه نلازم تي زايدة قارب في حسبت قارب بيني Beliz. اف شو يعني بدي كفى بالله شهيدا يعني كفى الله بي زايدة قارب بيجي كفى الله وش Beliz. وإنما أفقد يا وإنما يبنى فعل التعجب واسم التفضيل أنجاق تين شكل هردو فعل التعجب واسم التفضيل ببري بحثك تفضيل كاش بود في دواك وانا نوان دايت بيجي Beliz. چی تين شكلن من فعل ثلاثي متصرف مثبت متفاوت تام مبني الفعل ليس اسم فعل على فعل فعلك ثلاثي دمج رباعيات چه نابن Beliz. گره ثلاثي به سي حرفي به Beliz. گره متصرف به ايه خیلی متصرف وكا ليس وكا حسوانك مثلا اه، نم تصرف مثلا ماضي تي ومضارع نوري Beliz. وجوان چه نابه مثبتين گره مثبت به چه منفیه چه نابه چه نفی نابه Beliz. متفاوتين گره قبولا كيم وزياده بك چه تعجبش قبولا ايش قبولا كيم وزياده تكن جوان چه به گره كي معناه فرقلي به نوري به تبيجي مثلا موت كي معناه كيم وزياده تبيجي ما اماته وچه Beliz. چه عجيب مش خمر مرنه تامین گره تام بش فعل ناقص چه نابه مبني الفعل جبنا فعل مجنون مفعول چه نابه Beliz. çünkü ev التباس شيء يعني من النظام به ليس اسم فاعل على فعل غير اسم فاعل سر وزع فعل وقت اسم فاعل يعني اسم فاعل وقت حدوث بد دبي اسم فاعل وقت ثبوت بد بس فت مشابه Beliz. فهمت كيف؟ خلاصة جركي اسم فاعل سر وزع يك تشكي اسم فاعل سر مثلا احمر وقت اسم فاعل حمراء Beliz. يا حميرة يا حمراء اسم فاعل وقت كو اسم فاعل افعل باعتراب تعجب جاء فعل تفضيل جواب شيء نايساني Beliz. يعني يعني او فعلامه اسم فاعل سر وزع فعل نبه هذا يمكن Beliz. التعجب تعجب تفعل من العجب تعجب يتعجب تعجب وزن تفعل عجبه يعني مفردي مجردي عجب عجبه ولو الفاظ كثيرة بزه جرى الفاظ برهنه غير مبوب بنا في نحو نحو ده باب وانتنن كقول تعالى مثلا كيف تكفرون بالله شو كافرت من خدا تعجبت يا كيف يعني تمام ظرفه اما فايدة تعجبت ده Beliz. ما حالها في كيف يعني تكفرون بالله على اي حال حالش بيش وهو تكفرون Beliz. قدم بها شو شو استفهام صدارة جراحي وقت بري مبتدا مثلا وكيف زيد بخبري Beliz. تمام بري مبتدا بري اسمك يبقى اسمك زيدي تبقى خبر وقت بري فعلي وان بمري ميزتك تبقى حال جورا فعل جورا مفعول كي او يكون بحال جورا Tamam. Ke Teala keyfe tekfurun ve qewlî me Subhanallah innel mumine la yencusu heyyen ve la meyten. Subhanallah yani Xweda minezeh ji her tiştî ye. Ji bo teecubê got ya Resulullah. Mumin necis nabe. Mirî jî sax jî. Halkûrî mirî be jî sax be jî. Ne were? Biz ew subhan ew subhanallah ji bo teecubê hatiye kirin. Ve qewlî mesela gotina Ereba gotina lillahi darruhu Faris. Ji Xwedê re be xêra wî cihet Farisî ve. Farisî ê ku dikin temîz. Ne were? Lillahi darruhu ji bo ew ye. Asa asê der mana şîr e. Ji bo ji wan re şîr pir önemlî bû ama di qenciya tev de digotin der. Yani biya mana xêra kesî. Fêm dikî? Yani xêra wî ji Xwedê re be. Yani vî tiştê ku kirî ancak Rabbê Alemîn meriva bide kir. Em jî bi tehecbê tê îstîmal kirin. Te do xeber e tabî. Derû te lê xeberî wê carim ji teqib hesret xeberî wî ye. Farisê temîz e. Ve qewl şair mesele gotiye Ya seyyida ma ente min seyyidin muwatta el eknafi rehbe zira. Ya seyyida asıl ya seyyidiye. Yere ya seyyida be belî tê. Tedî min adayê mudafê balîya cana ya gulama îştê. Yani ya seyyidi ya seyyidê min. Ma ente min seyyid ma tu çi seyyidekî mezin î? He? Ma tu çi seyyidekî? Ma ente min seyyidî. Ne were yani tu çi seyyidekî? Ew dûr da min seyyidî min ê zayide ye. Tamam. Ma tu çi seyyidî? Yani seyyidekî mezin î. Muwatta el Eknafî, Na milê te tê pêlkirin yanî tu mutewazî. Rehbe zîra, zîraê te firene yanî tu camêr î. Wa ew jî ew man te mîseyîdîn ew jî teecub e. Fêm dikî? Ew çû. Çûn kir. El-Mubewwebe. Me got bab lehu fî nehwi sîxetan. Ê ku babî wî hatiye babkirin nehwê de du sîxe ne. Bab jê re çêbûne. Ma ef'ele zeyden û ef'el bî. Me got mana ew ef'el bî ji ma ef'ele zeyden e. Û ef'el û ef'ele zeydun e yanî. Ef'ele zeydun. Fe emme sîxetul ûla sîxa ma ef'ele fe ma îsm mubteda ma mubteda ye. Ve ixtulife fî ma'naha ala mezhebey. Ka ma'na wî de çi ye? Du mezheb. Hatiye ixtilafkirin serê ser du mezheba. Eheduha enna nekiretun tametun ma'na şey'un. Gotina nekirê tame ye, mana şeyûn e. Mana tame ye ne mewsûf î'tîba silê tune, ne mewsûf î'tîba sifetê tune. Şeyûn. Ve ala hadel qewl fema ba'deha huwel xeber. Wê çaxê ef'ele zeydun be xeberî wî. Şeyûn fe'ele ne were yanî ef'ele zeyden. Fêm dikî? Ve cazê tewbîha caze ve mubteda lîma fîha min mana tehecûb mana tehecûbê tê te. Tabi ew şeyûn e mana şeyûn ecîbin e yani şeyûn ezîmin e. Kema qalu fi qewli şair, çawa di gotina şairê de gotine. Ecebun li tilke qadiyeten ve iqameti fîkum ala tilkel qadiyeti ecebu. Gotî ecebun li tilke yani ecêbekî ji vê ji vê ya re cihet qediye va. Yani ji vê olayê olayeke ecêb e. Ve iqameti fîkum sekna min nava we da ala tilkel qedî tevî vê olayê eceb û daha ecêb e. Ecdî art cem e nasek min ve eceb in ji mana tehecubê tê daye nekê ji be min tê da. Pêxast be ha fêm dikî. Ve îma li ena fî quwet mewsûf ya jî ji bo di quwa mewsûfê de ye. Mubteda ya ji mana tehecubê tê de ya ji bo di quwa çawa di quwa mewsûfê çimkî te got ma tehecubê ya te got ma ef'ele zeyde yani şeyin azîm in e. Îdî ma şeyin azîm in hesire zeyde ne ku ew e mayê mewsûfe ye ew e. Mana wî ew e. Ne ku mayê mewsûfe ye yanî ne tame ye, tame ye. Ama mana wî ev e. Fêm dikî? Kema qalû fi şerr here dana bîn, îne mana şerr ezîm ne here. Ku diger fişe şerr mana şerr ezîm ne. Ve thanî, xulase, me got ma dibe tame be, îsmekî tam be, wê çaxê mubteda ye, cumlê pişê wî xeberî wî ye. Ve thanî, ê didoya, enna tehtemîlu thelâthete wecîh. Îhtîmala sê weca dixwaze. Ehedu en tekûne kireten tameten, ku nekirê tame be, kema qale Sîboyhî. Ne were? Ve thanî en ku nekire be û tame be. Ve thanî en tekûne kireten mewsûfeten bi cumlete dî be'deha. Nekirekî hatibe wasikim cumlê piştê xwe. Ve thalith en tekûne me'rifeten mewsûfeten bi cumlete letî be'deha me'rife be û mewsûl be bi cumlê piştê xwe silê wê be. Ve ala hazeyn lwechheyn felxeberu mehdûfun. Wextê mewsûfe be cumlê piştê sifetê be. Wextê mewsûle be cumlê piştê silî be xeber ka? Xeber mehzûf e çaxê. Fêm dikî? Yani ê ku nekirê tam be koş xwe me got. Mana tehecubê tê de hêlon bûye min tê de. Cumlê piştî xeberî wê çaxê. Wel mana şey'un hessene zeyden ezîmun. Tevî wextê mewsûfe be. Tiştekî ku Zeydê xweşik kiriye ew tişt mezin e. Xeber ezîmun e çi esbê. Wextê mewsûfe be. Fêm dikî? Ew lezî hessene zeyden şey'un ezîmun. Wextê me mewsûle be jî cumle hessene zeyden ehsene zeyden dibe silê wî ya. Şey'un ezîmun jî be xeberî wî. Bêlis. Ew mewsûleyê mubtedayê. Wa da qewl exfeş vê gotina exfeş e. Wa emma ef'ele ji ef'ele feza'me el-kofî em behsa mayê kir. Bêlis. Feza'me el-kofî ennehu ism kofî gotina ism e. Bi delîl ennehu ism gotinî tesxîr dibe. Qalu ma uheysînehu ma uheysînehu mesela vay îstimar kirine. Wa ma umeylehehu وما أميلحه حيسنه أميلحه وتصغير كنه وزعم البصريون أنه فعل ماضي ما قلت لنا ده اسمه فعل ماضي وهو الصحيح صحيح إيوانة لأنه مبني على الفتح. شو مبني على الفتحية ولو كان اسما لارتفع على أنه خبر. تقول رأيك قلت خبره؟ طيب إيه ما ما يكني كما قلت ما أفعله. نوري شو قاسي؟ بين اسمه نه اسمه. ولأنه يلزم معيار المتكلم لقد همزت نياب تكلم أنه يقاتتي دبي ما أنصرني. نابن ما أنصري. كو اسم قلنا شبانو نوري. بيلس. فعليا دبي اسمي را نن نن ناي. فهمت كي؟ بيلس. ايه يقال ما افخرني العفو لا ماذا شخا محتاج بقى عفو خديمه ماذا نونا يقاتل بيراتي في فعل راتي. بيلس. ولا يقال ما افقري وكسماناي افجي نشانكو فعل. بيلس. يك بيجي تمام تيلاتا باشه تدبيجي هم مبني وهاتيه هم ده وقت كنت اضافه كن بالياي وقت يا بيرتي نونا يقاتل بيراتي افجي نشانه فعليتي اما ايه كنت قلت اسمه تقول تسخير دبه تسخير شخاصي اسميه. واما التسخير فشاذ وتم شاذ. وجهه جوجهه انه اشبه الاسماء عموما بجموده جبوك جامده ما مش اسمه بي اسم جامد دنيا. بيلس. وانه لا مصدر له هم ده مصدر ويجتنا اسم جي اسم هم جامد هم مصدر وانتنه. بيلس. واشبه افعال يعني طبي يعني غالب اسمها نك مثلا اسم يكون نجامد جهنه وكا اسم فعلي صفه مشبهه نوري. بيلس. واشبه افعال التفضيل خصوصا زلجي بنزل مش افعال التفضيل بيه بيكون على وسوي افعال التفضيل تي سروزاويتي وبدالتي على زيادة عندك افعال تفضيلي تعطي زيادتك. وبكون ما لا يبنى الا ما يستكمل الشروط التي ذكرها هم ده هدو بهبرا افعال تفضيل جي وتعجب جي چناب انجاق ايكو هنك شرطات خدا بگیره بشه اوان شرطا وره. بيلس. او چو وفي احسن ضمير مستتم للاتفاق إجا خلاصة بقو أحسنة يعني كفعل كاسمه بقو أصعب اسمه إجا أحسنة ده ضميرك هي مستترة باتفاق وان مرفوع على الفعالية اتفاقا نحوية مفسر فعاليته راجع إلى ما راجب الماء ماية وهو الذي دلنا على استهزاء الإيكو مبنية باركن بين ما اسمه الضمير شو ضمير راجع بالفاي لأن الضمير لا يعود إلا على الأسماء شو ضمير فرناجر أنجح بال اسمه. بيلس. وزيدان مفعول به على القول بأن أفعل فعل ماض يكتب فعل ماض بزيدان مفعول به ومشابه المفعول به على القول بأنه اسمه تدي يكون يقول ضعيف بيجي تقول اسمه تقول رواه مشابه مفعول به. بيلس. وكصفة مشابه مفعول به تيا أفتشو. بيلس. فهمت كده من وين ساكن. بيلس. وأما الصيغة الثانية فأفعل دي بيجا وإضاك فهمت كده. بيلس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.